Dyma'r myfyrdod ar gyfer Mawrth yr 20. Ni ddechrau gyda gair o ras. Arwain ni drwy'n hoedfa heddiw arglwydd, a gwna ni'n ddiolchgar am yr hyn sydd gennym. Cadw ni'n ddisgybledig a nertha ni i ledaenid air wedi ei glywed yma, yn enw Iesu Grist. Amen. Wy'n mynd i ddarllen adnodau 19 i 27 allan o Iago penod 1. Dylai pob un ohonoch fod yn awyddus i wrando a pheidio siarad yn fyrbwyll, a gwybod sut i reoli ei dymer. Dydy gwylltio ddim yn eich helpu chi wneud beth sy'n iawn yng ngolwg Duw. Felly, rhaid cael gwared â phob idreddi a'r holl drygioni sy'n rhemp a derbyn yn wylaidd y neges mae Duw wedi phlannu yn eich calonnau chi. Dyna'r neges sy'n eich achub chi. Gwnewch beth mae Duw'n ei ddweud, yn lle dim ond clywed y neges a gwneud dim wedyn. Twyllo'ch hunain ydy beth felly. Mae rhywun sy'n clywed o ddim yn gwneud, yn debyg i ddyn yn edrych mewn drych. Mae'n edrych arno ei hun, ac wedyn yn mynd i ffwrdd, ac yn anghofio sut olwg oedd arno. Ond mae'r un sy'n dal ati edrych yn fanwl ar ddysgeidiaeth berffaith y Duw sy'n ein gollwng ni'n rhydd yn wahanol. Dydy'r sawl sy'n gwneud hynny ddim yn anghofio beth mae wedi glywed. Mae'n gwneud beth sydd ei angen, a bydd Duw yn bendithio popeth mae'n ei wneud. Os ydy rhywun yn meddwl ei fod yn dduwiol, ond ddim yn gallu rheoli ei dafod, mae'n twyllo ei hun. Dydy crefydd rhywun felly yn dda i ddim. Y math o grefydd mae Duw y Tad yn ei ystyried yn bir ac yn ddilys. Ydy'r grefydd sy'n gofalu am blant am ddifed, a gwragedd gweddfon sy'n dioddef, ac sy'n gwrthod dylanwad y byd. Rwy'ch yn ege diwyfendith ar yr adnodau yna, a dwi'n cymryd fel testyn 3 gair sy'n yr hen gyfieithiad. Bosibl.net oedd hwnna, ond yn yr hen gyfieithiad o Iago 1 o adnod 25 o'r cyfieithiad gwreiddiol. Perffaith, gyfraith, ryddid. A dyma fel mae'n darllen yn yr hen gyfieithiad, eithir yr hwn a edrych ar berffaith gyfraith ryddid, ac a barhaw ynddi, hwn, hen fod yn wrandawr anghofus, ond gwneithurwr y weithred, efea fi ddedwydd yn ei weithred. Perffaith, gyfraith, ryddid. Mi driw ni esbonio rhywbeth sy'n swnio yn gymleth allan. Nawr, ochr yn ochr yma, mae gewn ni 2 air mawr. 2 air sy'n cyfleu ni 2 egwyddor fawr. Cyfraith a rhyddid. Rhyddid i ddechrau. Oedd ar ddiwedd yr ail ryfel byd yn y ganrif ddiwetha, gwelwyd pobloedd a gwledydd yn galw am ei rhyddid. Ni gafodd India a gwledydd Affrica ar rhyddid hwnnw. Torwyd yr hen gadwyni. Ond nid rhywbeth newydd modern o hyn. Yn niwedd y 19fed ganrif, gwelwyd pobl Ffrainc yn mynnu ei rhyddid, oddi wrth drefn hearnaidd a gwael. Cofiwn iddynt osod fel ei harwyddair, liberty, equality, fraternity, rhyddid, cydraddoldeb, brawdgarwch. Fi yw'n gwell arwyddair erioed, a'r rhyddid sy'n gyntaf iddo. Ewch ymellach yn ôl eto, i ddechrau'r Beibl, a darllen nhw'n am yr Iddewon yn gaeth yng Ngwlad yr Aifft. Buont yn dyhau a gweddio am waredigaeth am flynyddoedd. Yna daeth Moses i'w harwain o'r Aifft. Bu'r frwydr yn un hir a chaled. Stori pobl a chenedl yn mynnu'r rhyddid yw hi. Rhyddid, gair mawr, egwyddor fawr. Ond nid yw stori'r rhyddid yn un dyn am chwaith. Lladdwyd cannoedd yn Ffrainc adeg y chwyldro Ffrengig yn enw'r rhyddid. Dilewyd teulu'r Tsar yn Rwsia yn enw'r rhyddid yn ystod y ganrif ddiwetha. A dwi'n cofio actio yn y ddrama Anastasia yn ysgol y Gwendraeth Drama oedd yn cyfnodi'r hanes yma. Falle bod chi'n gyfarwydd ar ymadrodd O Liberty, how many crimes are committed in thy name? Mae'r egwyddor ardderchog wedi bod yn glogyn i lawer, i gyflawni
gweithredoedd erchyll. Y gair mawr arall yma yw cyfraith. Cyfraith. Mae gan bob gwlad a chymdeithas war ei rheolau a chyfreithiau, a gyfynir yr aelodau fyw yn ôl y gyfraith honno. Dyna sy'n rhoi trefn a diogelwch i'r gymdeithas gyfan. Heb hon, anarchiaeth fyddai ydyn nhw. I ni'n diolch am gyfraith a deddf sy'n sicrhau y cawn gysgu'r nos yn ddiogel. Ond eto, nid yw stori'r gyfraith hithau mor lan y hynny. Fe ganiatawyd pethau gwael yn enw'r gyfraith. Mae'n deg dweud hefyd, o law, how many crimes have been committed in thy name. Bu hithen glogyn, i gwato ambell un yn cyflawni pethau gwael iawn. Enghraifft, roedd yn gyfreithlon i brynu a gwerthu caethweision. Roedd y gyfraith yn gwahardd hen ymneilldiwyr i ymgynnull. Dan glogyn cyfraith yr anfonwyd plant allan i weithio. A does dim enghraifft waith na chyfraith De Affrica a ganiataodd i apartheid fodoli mor hir. I ydyn ni fel Cristnogion yn derbyn deddf gwlad pan fo honno'n gyson a deddf Duw. Pan bod hi'n gyson a deddf Duw. Rhyddid a chyfraith, dwy egwyddor fawr. O edrych ar ni'n teben i hunain allwn ni ei trafod. Ond o'n i does rhywbeth rhyfedd pan dewn ni'r ddoi at ei gilydd. Mae sôn am gyfraith rhyddid yn taro'n od ar yn clustia ni. Siaradwn lawer o hyd am ryddid yr unigolyn, a mynwn o rhaid am ddiffyn hyn. Ond onid caethiwo mae cyfraith? Mae'n gosod hialer fy rhyddid. Mae'n gwahardd i mi wneud fel y mynaf, yn aml. Onid oes paradox yma? Sôn yma i ago am ryddid y Cristion, am ryddid y meibion Duw. Ond cofiwch meddai, mae yna gyfraith mewn rhyddid. Hynny yw, mae Caethiwed mewn rhyddid. Onid yw hyn yn taro'n rhyfedd ar yn clustia ni? Wel, ydy ago'n gywir. Mi ofynnwyd mewn dosbarth ysgol Sul i griw o fechgyn. Beth yw'r rhyddid? Swm a sylwedd atebion y bechgyn oedd hawl i wneud fel y mynnau. Mae yna lawer yn meddwl fel ni nawr yn dose. Hawl i wneud fel y mynnau. A pyr ddia mynedd oedden nhw gyda'r hen lowr diwylliedig oedd yn athro ysgol Sul arnyn nhw. A doedd dim modd i darbwyllo nhw. Yna mae fe'n gofyn iddyn nhw. Ydy'r defaid ar y mynydd yn rhydd? Ydynt i grwydro fel y mynant? Ydych chi'n siŵr mewn fe? O, dim yn bendant. Mae yna graig beryglus ar un ochr, lle cododd y ffermwyr wal. Wal sy'n cyfyngu ar ei rhyddid, ond mwyn y defaid. Ie, mae yna gyfraith i wir ryddid. I athro da oedd hwnnw ar fechgyn ifanc ynte. Nid yw geiriau Iagon gymaint o baradox wedi'r cyfan. Mae'n wir am yn bywyd bob dydd. Meddyliwch chi, wy'n rhydd i fynd ble fyna yn y car. Gwn i gyd ryddid i deithio, ond fe ddiogelir yr rhyddid hwn drwy ein caethiwo i ochr chwith yr hewl. Teithiwch chi ar yr ochr dde a buan iawn y collwch chi y rhyddid i deithio'r ffordd. Mae'r rhyddid pan fo cyfraith rhyddid yn gweithio. Chi'n dechrau gweld i? Mae tren yn fwy rhydd ar un olwg na'r car. Dim traffic jams, dim caethiwo o gwbl. Ni'n gweld i mynd yn rhydd dros 100 milltir yr awr. Dim llyffethau'r gwibio'n rhydd, 100 milltir yr awr. Mae'n rhydd i wneud hyn mor bell ag y ceidw ar y reils. Mae cyfraith yw'r rhyddid hithau hefyd. Neu beth amdano ni hunain? Braich. Mae swyddogaeth a gwaith arbennig iddi. Mae'n rhydd i wneud i gwaith, ond rhydd yw hi. I hynny mor bellau bod i'n nghlwm wrth yr ysgwydd. Mae Caethiwed yw'r rhyddid. Mi allwn ni fynd ymlaen i restru llawer enghraifft arall ar cyfan yn adrodd yr un stori. Mae geiriau Iagon swno'n rhyfedd, ond yn eitha gwir yn ein bywyd beunyddiol i gyd. Mae cyfraith rhyddid yn ymadrodd gwir.
Ond beth am yn bywyd ysbrydol? Beth am ryddid meibion Duw? A yw'n wir fyny? O beth am droi at yr awdurdod ar y bywyd Cristnogol, at yr arglwydd Iesu Grist ei hunan? Trown ni Ioan penod 15 a gwrando eto i eiriau ef. Megis na all y gangen ddwy'n ffrwyth ohoni ei hun, felly ni ellwch chwythau oni arhoswch yno fi. Yr hwn sydd yn aros yno fi, hwnnw sydd yn dwy'n ffrwyth lawer, o blegyd hebo fi, ni allwch chi wneithio'r dim. I ni'n gyfarwydd ar darlun y pren a'r canghennau, ac o'r defnydd a wnaeth Iesu Grist o'r darlun hwn. Hebo fi, ni allwch chi wneithio'r dim. Os aroswch yno fi, fe gewch chi ryddid i ddwy'n ffrwyth. Cyfraith rhyddid i'r bywyd Cristnogol. Yn llyfr Daniel, mae'r hen stori am y llanciau yn cael ei bwrw i'r ffwrn dan. 3 wrthododd blygu i'r delw air. Roedd gorchymyn brenhinol ar iddynt wneud hynny, gwrthododd y 3, ac am hynny taflwyd nhw ar ôl i'r rhwymo nhw i'r ffwrn dan. Ond cofiw na fi niwed iddynt. Geiriau cyntaf yr hen frenin paganaidd oedd, wele fi yn gweld 4 gwir rhyddion yn rhodio yng nghanol y tân. Chi'n siŵr bod chi wedi rhwymo nhw? Do yn ddiogel. Ond maen nhw'n rhydd. Dyna'r yfeddod. Daeth rhyddid i'r hain am ei bod yn gaeth. Roedden nhw'n gaeth i Dduw. Clywch, mae'n Duw ni'n abl i'n gwaredu, ac oni de. Oedd rhain yn gaeth. Oedd y ffydd hon yn ei caethiwo i Dduw, yn rhoi iddynt ryddid meibion Duw. A beth oedd geiriau Job yn y 3 bennod ar 10, pe lladdau ef ef y fi, eto mi beithiaf ynddo ef. A chi ryddid, ond rhydd am ei fod yn gaeth, perffaith, gyfraith, ryddid. Dewch yn ôl eto'r Testament Newydd at yr arglwydd Iesu Grist. Mae fi yw y wir wynwydden, chwythau yw'r canghennau. A rhaid i'r gangen fod ynghlwm wrth y pren, wrth gwrs. Y trienni a'r trallod heddiw yw fod cymaint o bobl wedi torri ymaith oddi wrth bren y bywyd. Meddwl ei bod yn berchnogion rhyddid, ond i ni'n sylwi arnyn nhw'n crino, yn gwywo a marw. Chi'n cofio'r stori am y ddeilen fach? Deilen y blaguro ac agor ar bren ar fin y ffordd. Gweld pawb a phopeth yn mynd a doth ar hyd y ffordd oedd ei tannu. Na braf arnyn nhw. Maen nhw'n rhydd i fynd fel y mynant, tra rwy fi ynghlwm yn gaeth yma. O, am gael mynd yn rhydd. Mae'n achwyn fel hyn trwy ddyddi ar haf, ac yna daw'r hydref, a theimla na Duw mor glwm. Ac yna o'r diwedd daw yn hollol rhydd. Disgynna i'r ffordd a mae'n dechrau dawnsio ar yr awel. Rhyddid, meddai, o'r diwedd, rhyddid, a dawnsio ni blaen. Ond fe wyddo ni mai dawns marwolaeth yw dawns y ddeilen. Hebo fi ni allwch neithi'r dim. Perffaith gyfraith ryddid, meddi ago. Y cyfeithiad yn y New English Bible yw the law that makes us free. A hwnna gystal y dim, dwi'n meddwl. The law that makes us free. Y Caethiwed sy'n rhoi rhyddid i ni. Rhaid bod yn gaeth i fod yn rhydd. Wrth edrych ar drefn yr annibynnwyr a'r bedyddwyr, fe ddywed rhai beirniad yn bod ni'n ddireol llwyr. Rhyddid i mi ddweud fy meddwl a chael yn ffordd, meddwl rhai. Wel, rhai na dyn nhw'n deall, falle. Ni'n cynnal cwrdd eglwys, mwyn cael llais ar eglwys. A dyma'r sylfaen, cydnabod y gall yr ysbryd glân ein harwen i gyd. Nid yw ef wedi ei gyfyngu i fainc esgobion na sasiwn na set fawr. A'r eglwys i fod â chlys digon tenne i wrando o bale bynnag am ei ysbryd yr arglwydd yn siarad â hi. I ni'n eglwys rydd ydym, yn rhydd, mor bell ag y cofion eiriau, yr ail lythyr at y Corinthiad ym Mhenod 3, lle mae ysbryd yr arglwydd, yno y mae y rhyddid. Dyna effaith gyfraith rhyddid. Mae yna un emyn mae'r rhai wedi cyfeirio ati fel
emyn sy'n dangos cyffes ffydd yr annibynwyr yn glir. Nid oes i ni offeiriad ond Iesu Grist ei hun, na gordeiniadau eraill ond geiriau mab y dyn, i ryddid pyr yn galwyd, o cadw ni'n dywaith, neu selo cyfraith ryddid dros wyneb deiar faith. Rhaid i'r Cristion fod yn gaeth i Grist, a hynny sy'n ei wneud yn rhydd. Dyna yw perffaith, gyfraith, rhyddid. Mwyn ei enw. Amen. O gawn ni orffen gyda gair o weddi gan ganolbwyntio falle ar yn cyfeillion yn yr Wcrain. Arglwydd yw, gweddiwn heddiw dros y gwrthdaro sydd yn parhau yn Wcrain. Mae'n calon yn gweddi allan am dosturi yr rhai sy'n mewn perygl ac mewn ofn. Rydym yn gweddio bydd y bomiau'n cael ei hatal, a bwledi yn peidio. Rydym yn gweddio bydd heddwch yn teyrnasu. Gweddiwn dros y gwleidyddion, ac yn arbennig Putin i atal, atal, i geisio ffordd tangnefedd yn hytrach na llwybr trais. Rydym yn gweddio bydd heddwch yn teyrnasu. Gweddiwn dros arweinwyr byd, i ganfod o'i thineb, i garu cyfiawnder, i agor eu calonau ac hefyd eu ffiniau, i bawb sy'n ffoir ag y tywall gwaed. Rydym yn gweddio bydd heddwch yn teyrnasu. Arglwydd yw, dywedais wrthym gwyneu byd y tlawd ei hysbryd. Gweddiwn heddiw dros yr rhai sy'n mewn lloches, dros yr rhai sydd ar y ffin, dros yr rhai sydd ar ffô. Bydded iddyn nhw wybod am dy heddwch a ddiogelwch, yn wyneb y fath drais. Dywedais wrthym gwyneu byd yr rhai sy'n mewn galar. Gweddiwn heddiw dros yr rhai sydd wedi colli cartrefi, i bywoliaeth, a'r rhai maen nhw'n ei caru. Bydded iddynt gael eu cysuro. Bydded iddynt gael eu diogelu, a'i bywyd wedi ei adfer. Dywedais wrthym gwyneu byd yr rhai addfwyn a'r rhai tregarog. Gweddiwn heddiw dros yr rheini sy'n bwriadu treisio. Bydded i wleidyddion daflu lawr eu harfer fel, a cheisio'n hytrach reolaid y gyfiawnder. Dywedais wrthym gwyneu byd y tangnefeddwyr. Gweddiwn heddiw dros yr rheini sydd yn ceisio heddwch yn Wcrain. Bydded iddynt fod yn llwyddiannus. Bydded iddynt ennill y dydd. Dywedais wrthym gwyneu byd y rhai sydd yn newynu am gyfiawnder. Gweddiwn heddiw bydd ein gobeithion yn cael eu cyflawni. Bydded i gyfiawnder o'r chwygu. Bydded i heddwch gael ei adfer. Bydded i ddewyllus gael ei gyflawni. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dyna ni am heddi. Cofiwch hefyd bod yna wylnos nos Wener nesaf 5 ar 20 ar y parc yn Rhyfach. Gwylnos i weddio dros bobl Wcrain.